Greenland Air Trophy 2019 Narsarsuarmi juunip ulluisa 30-ani silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Greenland Air Trophy kalaallisut nutsissagaanni tulluartuusaaq ima nutserneqassappat, tassalu Kalaallit Nunaanni silaannakkut timmisartuaqqanik unammiuaarneq. Unammiuaaqataasullu timmisartuaqqat katillugit arfineq-marluk nunanit assigiinngitsuneerlutik. We are here for the very first edition of the Greenland Air Trophy in beautiful Greenland Air Trophy siullerpaamik Kalaallit Nunaanni ingerlanneqarpoq, tamannalu Narsarsuarmi pilluni. Unammiuaarnermi sila nuanningaarmat assut unammiuaarneq nuannersumik ingerlapparput. Narsarsuarmi innerput assut nuannaraarput, maanimi timmisartuaqqat qulimiguullillu atorneqartut inunnut aamma takusassiaraarput, taamaammat Kalaallit Nunaanniinneq assut nuannerpoq. Narsarsuup mittarfia Amerikamiunit 1941-p aasaanerani mittarfittut suliarineqarluni aallartippoq. Ukiullu affaa qaangiutilaaginnartoq, tassa januaari 1942-mi timmisartoq siulleq Narsarsuarmut milluni. Narsarsuaq Amerikamiunit mittarfigineqartoq Amerikamiunit taaguuserneqarpoq Blue West One. Sorsunnersuullu aappaani Narsarsuaq Amerikamiunut pingaaruteqarluinnartumik inissisimavoq, taamaasillunilu mittarfik atorneqarluarluni. Greenland Air Trophy aasaq manna ingerlanneqarpoq, sorsunnersuup aappaata uninneraniit ukiut 75 malunnartinniarneqarluni. Since the end of the Second World War, it's really great to be able to fly back. Ukioq manna ukiut 75 matuma siorna sorsunnersuup aappaa taamaatippoq. Taamaammat Amerikamiut sorsunnersuup nalaani timmiffigisarsimasaat aqqutigaavut. Nammineerlutami aqqutigisimasaat timmiffigerusukkatsigu. Misigissuseq aamma allaavoq sorsunnersuup aappaani timmiffigineqartarsimasut aqqutigalugit. Greenland Air Trophymi timmisartuaqqat unammiuaaqataasut arfineq-marluupput. Pilersaarutillu malillugit peqataasussat amerlanerusussaagaluarlutik. Unammiuaarnermi peqataasussat ikinnerannut aaqqissueqataasoq ima nassuiaateqarpoq. Ideen var jo, at der skulle gerne være 10-20 stykker fra Europa og 10-20 stykker fra Siunertaasimagaluarpoq timmisartuaqqat qulit 20-llu missaanniittut Europamiit peqataanissaat. Taamatullu USA-miit aamma amerlaqataat, tassalu quliniit 20-nut amerlatsigisut peqataanissaat. USA-mi unammiuaarnerit ullumi pisut assigalugit ingerlanneqartarput. Saamip sulissutiginikuugaluarpaa tassani unammiuaarnermi ajugaasut maani ullumi unammiuaqataanissaat. Tamatumunngalu aningaasaliisussarsiorneq ingerlanneqaraluarluni. Ajoraluartumilli tamanna iluatsinnikuunngilaq. René Petersen Nuumminngaanneerpoq, ulluinnarnilu timmisartunut mekanikeriulluni. Ukunani unammiuaartuni arfineq-marluusuni kalaalersaalluni. Jamen, det føles sådan set meget godt. Jeg blev kontaktet. Aaqqissuisunit ukiup ataatsip matuma siorna saaffigineqarnikuuvunga aperineqarlunga Greenland Air Trophymut peqataarusunnersunga, taamaammat akuersaarnikuuvunga. Så nu står vi her. Så. Unammiuaartuni arfineq-marluusuni René Petersen ajugaavoq. Jamen, det gik godt. Jeg synes, det var sjovt. Isumaqarpunga ingerlalluarlunga. Aamma peqataalluni nuannersorujussuuvoq. Paasitinneqarpunga mikkama meterit 19-it atorsimagikka. Taamaammat misigisimavunga takutitsilluarlunga. Taamaammat ajunngeqaaq. Naja Lund Narsarsuarmi nunaqarfimmi aqutsisunut ilaasortaasup Narsarsuarmi Greenland Air Trophyp ingerlanneqarnera nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, allatulaaq misigisaqalaarluni nuannertorujussuuvoq. Aamma inuit takorusullugu tikeraramik illoqarfinninngaanniit, Kangerlussuarminngaanniit, Nuumminngaanniit, assut nuannerpoq. Tullissaanik ima unammiuaarneq juunip ulluisa 28-ani 2020-mi Narsarsuarmi ingerlanneqaqqissasoq aaqqissuisunit nalunaarutigineqarpoq. KNI-p kiffartuussiviata qullersaqarfiani katersuuttoqarneratigut Business Institute Aalborgimiittoq suleqatigalugu ilinniakkamik qaffasissumik naammassinnittunik allagartartaartitsisoqaqqammerpoq. Ilinniagaq MBA-mik naalisarneqartartoq tuluttut Master of Business Administrationimik taaguuteqarpoq. Suliffeqarfinni pisortanit imaluunniit aqutsisunit ilinniaqqiffigineqartartoq. Aammali pisortanngorumaartussanit ilinniarfigineqarsinnaasoq. MBA-mik naammassinnittut Sisimiuneersut tassaapput KNI A/S-imi pisortaaneq Peter Grønvold Samuelsen, KNI A/S-imilu qarasaasiaqarnermi pisortaq Anders Gregers Ratzou ukiut marluk sinnilaarlugit suliffimminni suliitigalutik ilinniakkaminnik ingerlatsisimasut. Taakkua ukiut marluk sinnerlugit ingerlanerani aqqanileriarlutik tunniussipput imaattuni opgaveni misilitsittarlutik angutigaangamik ingerlaqqittarlutik. Taakku saniatigut pre-MBA-mik taaneqartartumi ilinniaqqinnerminni inuit qulingiluat Sisimiuni naammassinnipput. Pre-MBA suliffimmi aqutsinermik misilittagaqareersunut ukiup affaa sinnilaarlugu sivisussuseqartumik ilinniaqqiffiusarpoq. Pingasoriarlutik atuagarsorlutik naapittarput. Taava annertulaartunik, annertuunik opgaveliorlutik aamma pingasoriarlutik. MBA-mik ilinniartut aallartikkamik 17-iusimapput naammassigamilli qulingiluaallutik, amerlanerit Nuummeersuullutik marlullu Sisimiuneerlutik. Pre-MBA-mik naammassinnittunit 12-usunit qulingiluat Sisimiuninngaanneerput, sinneri Nuumminngaanneerlutik. Taakku ilaat KNI A/S-imi atorfeqarput, ilinniaqataasalertulli aamma allanik suliffeqarput. Oqarsinnaavunga pissarsiaqarnalaartorujussuuvoq sakkussanik assigiinngitsunik. Ingammik massakkut suliffeqarfitsinni Qeqqata Kommuniani suleriaatsit assigiinngitsut eqqunneqalersoq. KNI A/S-ip pisortaanera Ilisimatusarfimmi kandidatitut ilinniagaqareersimasoq pisortaanertullu sulinermini misilittagaqarluareersoq oqarpoq ilinniaqqinnissaq pisariaqartuaannarsinnaasoq. Suliffeqarfimmi nunarsuarmilu ineriartorneq sukkasoorujussuarmik ingerlasoq. Niuernikkut, suliffeqarfinni ineriartortitsinikkut, aningaasarsiornikkut, tamakkua eqqarsaatigalugit, allani, nunarsuarmi allani, misilittagarineqartut, taakkua malinnaaffigisariaqaratsigit ila, uniinnassanngikkutta ineriartortitsiuartariaqaratta. Suliitigaluni ilinniarnerup ingerlanneqarnera ilungersunalaarsinnaasartoq naammassisut ilaata oqaatigaa. Ukua aqutsinermi aqqutissiuussinerit assigiinngitsut pilersinniarnissaannut tunngasut. Aallaqqaammut pulatinniarsarinissaa nalunalaarami. Taava paasinarsiartulerpoq sakkussat taakku tunniunneqartut, sumut atorneqarsinnaanerit, taavalu aqutsinissamut tamakkiisumik aqqutissamik pilersaarusiornissamut atorneqarsinnaanerit ersarinnerulermata taava oqinnerulerpoq. Ilinniagaqarneq ilikkarussuseqarnerlu pigigaanni soqutiginartorujussuuvoq, unammillernarpoq atuakkat taavalu ataatsimoornermi atuartitsissutigineqartut. Unamminartorujussuupput taavalu suliffeqarfimmi aggerfigisami arlaatigut qanoq atorneqarsinnaaneri oqaluuserisarpagut aammalu uagut angerlaraangatta suliffitsinnut assigiinngitsutigut ilikkakkatta atorsinnaaneri misilillattaartarpagut aammalu atortarlutigit. Nuannersorujussuuvoq. KNI A/S-ip sulisuminut pikkorissaasarnera taaguuteqartinneqartoq Taqqissuut MBA-millu ilinniaqqinniartunut periarfissiisarnera ukiuni tallimani kingullerni annertusarneqarsimavoq, allaat ukioq manna 15 millioner koruunit atorneqarlutik. Taakkua siunnerfilimmik atorneqarput suliffeqarfimmut inunnut sulisutsinnut, suleqatitsinnut iluaqutaasussaq eqqarsaatigalugu. Pisortassatut ilinniarsimasuusanngilagut amerlasoorpassuit eqqarsaatigalugu. Aatsaat taanna misilittagaqarnikkut aqutsinermullu sakkussanik pikkorissartaqattaarnikkut pigiliunneqarsinnaavoq, soorunami inoqarpoq aamma piginnaasaqareertartunik ila aqutsinermut. Kisianni tassa uagut immikkoortuararparujussuit pisiniarfiit sinerissami, ikumatissaasiviit maanilu immikkoortunik assigiinngitsunik aqutsisuararpassuit piupput, taakkulu sulisunik siulersuinissamut ukkassinissamullu piginnaasassaannik sakkussaat maannakkut ukiut ukua tuniorarpagut. Una uuliarniarfik neriniartarfiutigisoq aggustip aallaqqaataani ukiuni 15-inngortorsiortinneqarpoq. Uannut nuannertupilussuuvoq ukiut taakku angullugit. Aasiaat Uulia selskabiuvoq qitiusumillu illoqarfimmi ikummatissamik suliaqartuulluni. Taava orsiisarfeqarpugut, orsiisarfiillu taakku marlunnik biilit umiatsiallu orsersinnaallutik. Atorfissaqartittuaannarparput. Aasiaat Uuliap uuliarniarnermi saniatigut neriniartarfiuteqarpoq aammalu pisiniarfiuteqarluni. Illit qanoq maanga neriartukulatigiuk? Akuttusaarujunni. Qanoq ippa neriassaatai? Ajorinngilakka. Ilinniarsimasunillu sulisoqarniarneq aammalu illoqarfimmiunik nunaqavissunik nassaarniarneq ajornakusoortarluni. Suna patsisaasinnaanera naluara kisianni immaqa aamma illoqarfipput, ilinniarfeqarfipput, ila isiginiaraanni immaqa periarfissaq annikiginarsinnaassasarput ilaatigut. Uagut nammineq ilutsinni aamma sulissutiginikuunngeqaarput ilinniartuuteqarnissaq. Tassanilu aamma nalaartarlutik ilinniartuuteqarniarnermut unamminarsinnaasut. Sulisoqarniarnikkut taarseraannerujussuaq ilaannikkut aqqusaarsinnaasarpaat. Aammalu ilinniarsimanngitsunik sulisoqartarlutik. Sulisoqarpugut aalajaattunik, qujanartupilussuupput taakkua, kisianni tassa unamminartoqarsinnaavoq tassuunartaatigut. Sipora Boorup ukiuni tallimani Aasiaat Uuliami pisiniartitsisutut allaffimmiutullu sulisuuvoq. Nuannarisorujuuara taavalu ilinniarnissannut massakkut eqqarsaatigilerlugu. Tamaaniiginnarusuttorujuuvunga nuannarisorujuuvunga. Aasiaat Uuliap pingaartitarivaa namminersortuullutik illoqarfimmi suliffissaqartitsiniaaneq. Taamaattumik uuliarniatut kisianni ingerlatsisinnaagaluarluta siammasinniarsarivugut pisiniarfiuteqarluta neriniartarfiuteqarlutalu. Qeqertarsuarmi aasaq ukioq manna pisarnermit takineruvoq, maanilu takusinnaavarput aasaq naajartulersoq. Takusiummi ukiaanerani qalipaatit saqqummertartut saqqummersimapput. Nunalumi asinngalerluni imaaligaangat nunatta pissarititaasa ilai aatsaat mamarseruttortarput, taakkulu tassaapput paarnat. Qeqertarsuarmi sapaatiummat naapitakka ukiussamut eqqanaaralluareersimapput. Taakkua Qeqertarsuup illoqarfianiit 5 kilometerimik ungasitsigisumiittumut kuanninik taasartagaannut nuniangiarsimapput. Angerlamullu aqqutaani kuussuup sinaatigoortut naapippakka. Siallillattaagaluarlu qiimapput. Kuanneq qulaat paarnarissorujuugami ukioq manna tassa pingajussisamassaat takunnarpoq. Arnap nunianneq meeraanerminiit ilitsoqqussaraa assigiinngitsorpassuarnullu paarnat atortarpai. Meeraanitsinninngaanniit tassa ileqquuvoq taanna. Taava aamma ukioq naallugu pigisarpagut assigiinngitsunik atorlugit kaanginut kinguleqqanut uima mamalaaliarinerusarpai. Aamma kalaaliminertoraangatta soorlu mattannut illuperaatigalugit mamartorujorujussuupput assorujuk. Panertutoraangattaluunniit. Arnaq nuniangiassamaaleraangami Facebookikkut Qeqertarsuup allagarsiviatigut ilassarsiortarpoq. Ilaatigut allamiut soorlu Qeqertarsuarmut nooqqammisut periarfissikkumallugit. Qeqertarsuup allagarsiviatigut aperisarpunga nuniangiartoqarusunnersoq. Nalunnginnakku illoqarfitsinnut nooqqammisut ilassaaruttartut taavalu aamma sumunnarnissartik iluamik ilisimaneq ajoramikku tassa taakku ilagillattaartarpakka allanik aamma ilaqarluta. Arnap nuniangiaqatai tamarmik aasaq manna illoqarfimmiit allamiit Qeqertarsuarmut nuussimapput. Aatsaallu nuniangiarnerminni tamarmik imminnut naapipput. Peqateqarsinnaallinni nuanneqaaq, soorlu nalingaloorlugit kikkuusut aamma peqatigalugit uangaallinni nuannerpoq. Maren Marie Paamiormiuuvoq aasarlu manna Qeqertarsuarmut nuulluni. Qanormita Maren Mariep Qeqertarsuup pinngortitaa misigisaqarfigaa? Tassa allaanerussuteqarnera maligivara, soorlu nuna Qanittut misiginarpoq ornittariaannaalluni aamma. Nuannersupilussuuvoq avatangiiserissaarluni. Nuniaqataasorlu alla Nanortalimmeersoq nooqqammigaluarluni allanik peqateqarluni nuniassinnaagami nuannisaqaaq. Naligaluarluni kikkuusoq ilikkarluni nuannerpoq. Nunatta kujataa Qeqertarsuarmiit allaaneroqaaq, taamaammat Qeqertarsuarmi nuniagiarngaartoq tupigusuppoq. Immaqa nuanneq tupinnaqaaq kusanarnermi. Iitap paarnat kaagiliarinerusarpai nutaamillu misileerusuppoq. Kaagiliarinerusarpakka taavalu nerinngikkutsigit. Mamalaaliorneq taanna misigissamaarpara. Immaqaliaasiit Arnaq Skiftep uia Kasper Skifte mamalaaliornermik ilitsersuussipallassinnaasooq. Tassa ajornanngitsunnguuvoq mamalaaliorneq. Aamma suliariumineramik tassa paarnat soorlu uku 500 grammi, sioraasat 350 grammi. 1 deciliteri ukuninnga qalatsisavakka ataatsikkut. Paarnartaat soorunami piumagaanni 10 minutsit qalaareernerani qaqeriarlugit taava 5 minutsit qajua qalaarteriarlugu puussaanut tassa kueriaannanngortarput. Mamalai puussaa naligiinnaq tassa sapinngisamik eqqiluilluinnaqqissaartussaavoq. Asiunaveersaasernagit piginiassagatsigit annertunaarnagit sanasarpakka. Taava taamatut qalaanikuullutik sapaatip akunneri marluk sinnilaarlugillu una atasinnaasarput ajortigatik. Nuniannermik nuannarisallit apersukkama tamarmik nuniaatik kaagiliornermut atornerusarlugit eqqaavaat. Assigiissutigivaallu aamma tamarmik nuniattarnerminni kiffaanngissuseq misigisarneraramikku. Kiffaanngissuseq eqqissiivilluni eqqissilluni akornusersorneqarani nuniarusaarneq nammineq eqqarsaatit nuannersut pigalugit sualupput pinngortitarsuaq qalipaatinikkaangat nuanneq pilluarnaqaaq. Uanga kiffaanngissuseqartutut misigisarpunga. Namminiussuseqarlunga avatangiisikka puigorlugit ila nuniat tassakka paarngat taakkua ujartorujoorlugit, nuniarujoorlugit. Aamma nuannertarnermik. Tassa kiffaanngissuseqarneq. Eqqissisimalluni nuniarujoorluni suna tamarmi puigorlugit nuannarisaqaaq. Tamarmillu nuniaqqinnissamik pilersaarput. Apinngippata qaarulernissaata tungaanut nuniallattaassaagut. Tassa ilimanarpoq qaarulinnginnerani nuniaqqinnissaq ilimanarpoq nuanneqigami. Taakkua paarnartaarinikuusakka ullumi qerititsivimmut ikiniarpakka. Uunga. Aajuku. Tassa aamma aajukua paarnartaarinikuusagut tassa ukiumut piliagut taakkua ukiorsuaq paarngaatigisinnaanngorpagut.